Nú ætlum við að skoða hvernig við leysum jöfnur með útreikningi. Þetta er svolítið að sama og ég var að tala daginn og það eru myndböndin og undan sem útskýra þetta líka. Í jöfnum þá má ég gera eiginlega það sem ég vil, svo fremi sem ég gera það báðum megin til þess að rask ekki jafnvæginu, því sem er vinstra megin og því sem er hægra megin. Þetta er á að vera það sama, þannig ef ég bæti við báðum megin eða teki burt báðum megin, þá er ég ekki að breyta jöfnunni. Hérna ætla ég að draga þrjá frá til þess að þurrka þetta út. Þá verði ég að draga þrjá frá hérna megin líka. Þá fá ég x er jafnt og 4 vegna þess að 7 mínus 3 er 4. X mínus 4 þá gerir ég plus 4 báðum megin. Þetta þurrkast út. X er jafnt og 9. Mínus 4 plus 4 er 0. Þá hverfur þetta. Hér á milli er sinnum. Þá deili ég með 3. Vist ég gera það öðrum megin, þá verði ég að gera það báðum megin. 3 delt með 3 er 1. Einu sinni x er bara x. Út úr þessu koma 4. Hérna er þetta öfugt. Ég margfalda með 2. Þá fann ég x í aftur 6. Vegna þess að 3 sinni 2 eru 6. Þetta er í raun og veru og þið sjá það svolítið hratt hérna. Ef það er plus, þá ger ég mínus. Ef það er mínus, þá ger ég plus. Ef það er margföldun, þá deili ég. Ef það er deiling, þá margfalda ég. Ég alltaf að nota öfuga aðgerð miða við það sem er í dæminu. Ég þarf líka að geta lest þetta í fleiri en einu skrefu og ég vinn mig í raun alltaf að x-inu eða óþekktu tölunni. Þetta er ekkert endilega alltaf x, þá sé það oft. Þannig að hérna þarf ég að taka þristin og fjarkan í burtu. Hvort tek ég fyrst? Jú, þann sem lengra í raun frá x-inu. Byrja á að gera mínus 4 báðum ein, 3x er jafnt og 6. Svo deili ég með 3. X er jafnt og 2. Þegar ég með svona sviga, þá verði ég að byrja á að margfalda inn í svigan. Tvisvar sinnum 3x eru 6x, tvisvar sinnum 1 eru 2, er jafnt og 8x plus 4. Síðan ætla ég að færa í raun safna x-unum öðru megin. Mér finnst þægilega að mínusa, sem sagt, taka út lægri töluna. Þannig að þá gerir ég mínus 6x, þá hverfur þetta. Þá fæ ég 2 er jafnt og 2x plus 4. Svo tek ég út mínus 4 báðum megin til þess að taka ég raun út sömu megin og x-iðir. Þá fæ ég mínus 2 er jafnt og 2x. Svo deili ég með 2 báðum megin. X er jafnt og mínus 1. Það má alveg koma út kommutala, það má koma út mínustala. Ég þarf bara að passa að vera með rétt miða við útreikningana mína og það borgar sig að reikna þetta svona niður og það borgar sig að skrifa í raun meira heldur en minna. Að skrifa milliskrefin, ekki að reyna að gera margt í einu því þá aukast líkurnar á að maður geri mistök.